الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьаб ахир заманалъ, цере заманалъ рукӀинчӀел гӀемерал суалал, ишкалал, цинги чи шакдариялде рехулел жал раккулел руго гӀадамазда жаниха, гӀолохъабазда жани, хӀатта гӀисинал лъималасагицин кьолел руго цинги Аллагьасул хӀакъалъулъ. Цинги нилъеда ракӀалдецин кколарел гъваридал гӀакъидаялъул суалал. Цинги цебетӀун буго заманаха. Цивилизация буго кутакалда тӀибитӀун. Цинги гьелъ кутакалда цӀодорго рукӀине ккараб замана буго диналда жани. Цо диналъул вацас гьикъулеб буго дида аскӀовеги вачӀун, жиндир цо гьудул-гьалмагъ вугила, гъос абулеб бугила жиндаха: «Балагьин, цинги хӀакъаб жо цо гурого букӀунищин?» БукӀунарилха абунила жинца. Гьаб нилъер дин нилъеде щвезегӀанго гъоба цебесанго бикь-бикьун букӀун бугил, хвезабун букӀун бугил гьаб. Кинан? Цо гурого хӀакъаб жо гьечӀеб мехалъ, ункъабго мазгьаб щиб бугеб жо? Ункъиде бикьун букӀун бугил доб заманалъго. Абу ХӀанифа, Малик, ШафигӀи, АхӀмад, ункъо мазгьаб гьечӀищин? Гьеб щиб жойин букӀунеб? Аллагьасул калам Къуръан бугил, гьенисан бачӀараб динги бугил. Цинги гьеб жоялъ шакдариялдеги рехун вачӀине вуго васха дихъ. Хал гьабе нужеца гьаб жоялъул. Цинги щивалда абулеб: «كلمة حق أريد بها الباطل». Гьадин цо с первого взгляда хал гьабунани, битӀун бугин кколеб, хӀакъикъаталда гъорлъе ракканани, кутакалда чиясул динги хвезабизе, чиги шакдариялде рехизе, цинги гӀадамазда жанир рикьалабиги ккезабизе, хӀакъаб нухдаса чи таризавизе кьолеб суал буго гьанже гьаб. Цинги гьев ункъавго имам, дов аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам нугӀлъи гьабураб, бищун лъикӀаб къарну дун жанив вугеб заман буго, хадуб лъикӀаб хадусеб, хадуб лъикӀаб хадусеб абун, 300 соналда жанир руччагӀи рукӀана гъолха. Абу ХӀанифа. 80-й буго Абу ХӀанифа имамасул год рождения, гьижрияб тарихалъ. 150-ялъ хвана гъов, 150 соналъ хвана Абу ХӀанифа. Абу ХӀанифа имам хвараб сордоялъ гьавуна ШафигӀияв имам. Асул хвараб сон, асул гьавураб сон цохӀого буго. ХӀатта абула, Абу ХӀанифа имамасул адаб гьабунила, ШафигӀияв имам цинги эбелалъул ургьиса къватӀив вачӀинчӀила, дов цевеса ун хадув гурого. Элъила дос эбелалъул ургьиб 4 сон банила ШафигӀияв имамас. Тохтурзабаца чан сонил абулеб мехалъ. Ургьиб кигӀан заман балеб лъимералъ? ИчӀго моцӀила гъо. Цинги ШафигӀи имамас абулеб буго, ургьиб ичӀго моцӀ балила, базе рес бугеб максимально бищун цӀикӀкӀун ургьиб лъимералъ базе рес бугеб заман ункъо сон бугила. Элъие хӀужжа жив вугила абулев гъос. Жинца банила эбелалъул ургьи ункъо сон. Имам Маликицаги бан буго, имам Маликицаги. Гьеб кӀиявго имамас эбелалъул ургьи бан буго ункъо сон. Цинги гьел чагӀи рукӀана Аллагьасдаса хӀинкъиялъул рахъалъги, зугьд, дуниял теялъул рахъалъги, таваллугӀ, чӀухӀи гьечӀолъи хӀелиялъул рахъалъги, гӀибадат диналда тӀадчӀиялъул рахъалъги, тӀабигӀат-гӀамал берцинлъиялъул рахъалъги, цинги гӀакълу тадбиралъул рахъалъги, диналъул гӀелмуялъулъ бичӀчӀи церетӀиялъул рахъалъги цӀакъ гъваридал гӀадамал рукӀана гьел. Кутакалда Аллагьасдаса хӀинкъарал чагӀи рукӀана гьел. Кутакалда гъваридго гӀараб мацӀ лъалел чагӀи рукӀана гьел. Къуръан, хӀадис жодода кутакалда рагӀа-ракьане щун бичӀчӀарал гӀадамал рукӀана гьел. Гьелъул мисал буго, масала, цо ханас жиндирго халкъалда амру гьабулеб буго, нужеца рукъзал рай. Бихьизабулеб буго рамка, шурутӀал, условия. Цинги гьаниб магӀ чӀвай, тӀохда шифер ккве, гьаниб гордо гъе абун ханас абуларелъул, цо общий рамка бихьизабулеб буго халкъалъе. Абулеб буго, гордоги те рукъзада, нуцӀаги те, тӀохги гьабе, цинги гвандиниб жаниб ккараб бакӀалда гьабуге, баге, гохӀда тӀадги баге. Гьадин цо общий условия лъолел руго халкъалъ. Гьанже халкъалда жани вахъунев вуго ункъго инженер, доб стройкалъул ахӀвал-хӀал лъалел гӀадамал, кутакалда гьелъул лъаялъул рахъалъ цере тӀурал гӀадамал, дол ургъулел руго халкъалъе, дов ханас лъурал условияздаса, рамкаялдаса къватӀиги рахъинчӀого, дозе санагӀатаб, маслахӀатаб, лъикӀаб, удобный хӀалалъ рукъзал раялъул проектал рахъизе. Цо инженерас абулеб буго, гордо кӀудияб те. Нилъеда гордо теян гурищ абулеб бугеб? Толеб буго гордо. КӀудияб те. Цинги гордо кӀудияб танани, канлъи цӀикӀкӀун бачӀунаро къове. КӀиабилес абулеб буго, гордо гьитӀинаб те. Щай абунани, нуж руго квачараб бакӀалда руччаби. Гури, квачараб бакӀалда канлъи цӀикӀкӀун бачӀунеб гӀадин, квачайги цӀикӀкӀун бачӀуна жанибе, элъ гьитӀинаб те гордо. Гьагъадинго ункъавго инженерасул разногласие, цониги ханас бихьизарул рамкаялдаса къватӀир рахъуней гьечӀо, об рамкаялда жаниб, цинги гӀадамазе санагӀалъиялда тӀасан буго гъозул разногласие. Шифер ккве, мах ккве тӀохда, кирпичалъ бай, ганчӀица бай, къилбаялдехун буссине булъе гордо, мина гъодин бай, гьагъадинал. Гьагъалда релълъарал руго гьал имамзаба, ункъавго имамасда гьоркьоб ккарабги разногласие. Гъолги цо течӀого Къуръанги кьочӀое босун, хӀадисги кьочӀое босун гьабураб буго. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цохӀо къагӀидалъ гьабичӀо кинабго жо. Гьал какда хадуб цӀалулел суратал чанго батӀа-батӀайса руго аварагас цӀаларал. Гьал суратал цӀаларал случай, дол цоял цӀаларал случай. Гьа, какда хадуб нилъеца гьарулел азкарал чанго батӀи-батӀиял руго аварагас гьарурал. Гьадинги гьарурал, додинги гьарурал. Цинги цоясда бегьула абураб, цоясда бегьуларо абураб, чанго батӀияб, чанго жо буго аварагасул цохӀого жоха. Цоясда бегьулин абураб, цогиясда бегьуларин абураб. Масала, цоясда абураб гьой хъубаб бугин абун гьикъараб мехалъ, цогиясда абураб бацӀцӀадаб бугин абун. Лъабабилес гьикъараб, дуца гьасда гьадин, досда додин абизе хӀикмат щибин абун, кӀиябгосдаго абулеб мехалъ аскӀов вукӀарас, аварагас абураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьав чи вехь вугил, гьав чи чанахъан вугил, гьасда цадахъ гьой букӀунин, гьой цадахъ гьечӀого гьав тӀубаларил. Гьасие гьой хъубаб бугонани, цинги гьасда рацӀа-ракъалъи цӀунакъуни гьабизе кӀоларогури гъолдаса. Значит, нилъер дин захӀматаб жо гурогури. Диналъ жаниб захӀмалъи букӀунарогури. Гьасие биччан толо. ГӀафу букӀун, тӀаса лъугьун толо. Гьадав чи вуго гъова росулъ шагьаралда вугев чи. Гьадав чиясда лъагӀалил жаниб цо нухалъ я бихьила гьой, я бихьиларо. Гъоси гьой хъубаб буго абун гъосдаги абунин ханица. Гьединго, цинги ботӀрода масхӀу гьабиялъул, ШафигӀияв имамас цо гьитӀинаб бакӀалда гьабуни гӀоло абураб, Абу ХӀанифа имамас ункъил бутӀаялда, минимум бетӀералъул ункъил бутӀаялданиги гьабизе кколин абураб, Малик, АхӀмад имамас тӀолго бетӀералда гьабизе кколин абураб. Цо течӀого Къуръаналдасан, хӀадисалдасан росарал жал ругелха. Гьеб жо рикьийищ бугеб? Гьеб жо разногласийищ бугеб? Гьеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дов мехалъго лъалеб букӀарал. Гьал имамзаби рахъине рукӀинги лъалеб букӀараб. Гьазда гьоркьор разногласие букӀинги лъалеб букӀараб. Лъазе-лъан аварагас абун букӀараб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рахъине руго имамзаби. Гьезда гьоркьоб разногласие ккезеги буго. Гьезда гьоркьоб бугеб разногласие дир умматалъе рахӀмат букӀине буго. Дир умматалъе рахӀматлъун букӀине буго гьеб. ЦохӀо жоялъул пикри гьабе нужеца. Мун унев вуго сапаралъ, хӀежалде телин. Салул авлахъалдасан унаго, какиги чурун вуго мун, цадахъеги хъизаналда квер хъвана дуца. ЛъачӀого. Жани къотӀире лъунаго тункана квер. Дур какичури бихарабищ? Бихана. ШафигӀи мазгьабалда дур какичури бихана. Цинги инеб какил гӀужги буго. Салул авлахъалда тӀокӀаб какичуризе щолеб лъимги гьечӀо. Щиб гьабилеб? Таяммумищ гьабилеб? Гъолеха Абу ХӀанифа имамасул мазгьабалда, цинги шагьваталдалъун, хьулалдалъун хъванани гурого, лъачӀого квер хъвараб мехалъ, чӀужугӀаданалда квер хъван какичури биххуларо абураб. Гьеб жо рахӀмат ккечӀищ гъаб Аллагь? Кинаб рикьиги, кинаб жоги бугеб гьениб, рахӀмат гьечӀеб бакӀалда. Гьеле гьагъадинан, жакъа ункъаб мазгьабги добегӀан рехун, доба Къуръаналдасан, хӀадисалдасан хӀукму босизе лъугьине нилъ бегьуларо, диналъул вацал. Гьав ункъавго имамасда бичӀчӀичӀеб доб Къуръанги, доб хӀадисги, доздасаги лъикӀ лъида гъозда хадурги чагӀазда бичӀчӀулеб? Доздасаги лъикӀ бичӀчӀулел чагӀи щал рукӀунел гьелъул? РукӀунаро, рукӀине ресги букӀунаро. Гьелъ доб 500-абилеб, 600-абилеб соналъго ругел чагӀаца абуна: «Аннасу калмуджмигӀина аль-явма алла муджтагьида». Гьаб 500-абилеб, 600-абилеб соналдаса хадув киналго бусурбабазул гӀалимзаби, гӀадамал рекъарал руго мужтагьид вукӀунгутӀиялда. Ай, Къуръаналдасан, хӀадисалдасан хӀукму бахъизе кӀолел гӀалимзаби лъугьине рес гьечӀо, рукӀине рес гьечӀо. Долда лъугӀана доб. Долдаса нахъе кинавниги бусурманчиясда тӀалъана гьаб ункъого мазгьабалъул цо мазгьаб кквезе. Гьагъа мазгьабалдасан живги хӀалтӀизе. Нилъ гьазда гуро нахърилълъунел ругел. Нилъеца Къуръан гуро жибго толеб бугеб, хӀадис гуро жибго толеб бугеб. Нилъеца Къуръан-хӀадисалса хӀукму босулеб буго гьазда бичӀчӀухъе. Гьазда лъикӀ бичӀчӀулин, гьазда лъикӀ лъалин. Гьас абухъе босулеб буго нилъеца Къуръан-хӀадисалса хӀукму. Цинги гьелъ цогидал, гьазда тӀад крестги лъун доб Къуръан хӀадисалъул хӀукму босул чагӀи, аз гӀелму лъидасан цӀалара? Лъидасан цӀалун азие лъай щвараб? Гьазда тӀаса перешагнутьги гьарун, дубаса бесузе ккани, лъихъ цӀалара гьазаб? Долги, дозда релълъаралги, дозда хадур рачӀунелги гӀалимзабазухъ гурищ гьалги цӀалун ругел? ГьедигӀан ахӀмакъав вукӀин бегьуларо чи. БетӀергьанлъи чи чиясда ургъизе ккола, пикри гьабизе ккола. Цинги жакъа заманалъул цо башаратун гӀазиматун кӀудияб рохел буго нилъее абун, тӀахьазда хъван букӀунеб цо хӀадис буго. Аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, асхӀабзабазда: «Я, дир асхӀабзаби, нуж ругеб замана буго, гьале чӀаго авараг живги нужеда цеве вугев, нужеда бихьулаго рещтӀунеб вахӀюги бугеб, иманги щулияб, иманалъе, диналъе поддержкаги батулеб, гӀадамазул ракӀалги рацӀцӀадаб, гъорлъе бидгӀаги жубайчӀеб замана. Гьаб заманалъ нужеда гъорлъа цониги яс Аллагьас гьабе абураб амру гьабураб жоялъул 10 бутӀа гьабун, цо бутӀа гьабичӀо хутӀаниги, из 100% 10% гьабичӀониги, нуж гьалаглъула. Из 100% 10%, 90% гьабуниги, 10% гьабичӀо хутӀаниги, нуж гьалаглъулеб заман буго. БачӀине буго замана, иманги загӀиплъараб, бидгӀабиги журараб, гӀадамазул ракӀалги чороклъараб, гӀадамазе диналъул квалквалалги гӀемерал ругел, дуниялги гӀадамазе хиралъараб, дуниял бокьиялъ гӀадамалги гъоркье рехараб, дуниялалъ гӀадамалги гуккараб, дин цӀуни хъатиниб цӀадул хӀинихъ кквезегӀан захӀматаб бугеб. БидгӀа гӀадаталъе нусгоги поддержкаялъе, кумекалъе чи ватулев, Аллагьасул диналъе, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суннаталъе цоги кӀигоги чи кумекалъе ватуларев. Гьеб заманаялъ дин, аварагасул суннат щулаго цӀунун хварав чиясе 100 шагьидасул кири буго. Гьеб заманаялъ Аллагьас нилъеда амру гьабуралъул 10 бутӀа гьабун, цо бутӀа гьабуниги хвасарлъизе руго. Нуж руго 10 бутӀа гьабун, цо бутӀа гьабичӀо таниги гьалаглъулеб замана. Аб доб заманаялъ, гьаб ахир замана, гьедин захӀматаб заманаялъ 10 бутӀа гьабун, цо бутӀа гьабуниги ил хвасарлъизе руго. 90% гьабичӀо, 10% гьабун. Амма нилъеца гьабулеб бугищха гьеб 10%? Гьеб буго суал. 10% Аллагьас амру гьабуралъул щиб жо бугищ нилъеца гьабулеб? Гьединлъидал чияс лъикӀаб гӀамал цӀикӀкӀинабизе ккола. Квеша гӀамал тезе захӀматаб букӀуна. ЛъикӀаб жо гьабизе 10-100 нухалъ бигьаяб букӀуна квеша жо тезегӀан. ЛъикӀлъиялъул, квешлъиялъул мисал буго бецӀлъиялъулги нуралъулги мисал. Канлъи цӀикӀкӀанагӀан бецӀлъи дагьлъула. Канлъи дагьлъанагӀан бецӀлъи цӀикӀкӀуна. Гьединан лъикӀа жо гӀемерлъанагӀан лъикӀа гӀамал чиясул, квешлъи автоматически дагьлъула. ЛъикӀа гӀамал дагьлъанагӀан чара букӀунаро, квешлъи гӀемерлъичӀого. ГӀакълу-лъаялда вугев чияс бокьун, ургъун квеш жо гьабуларо. Гъос гъоб гьабула шайтӀан бергьун, нафс бергьун, дуниялалъ гуккун, тохлъун, гъалатӀал ккун. Амма чи ургъизе ккола, ккаралдаса тавбуги гьабизе ккола, лъикӀа гӀамалги гӀемер гьабизе ккола. Нилъер гьанир росулъ гӀемерисел ратила муридзаби. Гьаниб анкьида жаниб кӀиго нухалъ хатмуйин, салаватилан цо цӀалулеб жо букӀун. Гьебалда максимум 50 чи вукӀунев ватила. Бищун цӀикӀкӀун рачӀараб мехалъ. Аварагасде битӀулеб салаваталъул данделъиялде, я гъарин, цо чи цо бакӀалде нухде лъугьин кканани, чи ургъун мухӀканго, кинаб бакӀалде жив лъугьунев вугев, гьеб нухалъ жив киве вачунев, гьеб нухалъул щиб жо цӀунизе кколеб, гьелъул адабал щиб, гьелъул хӀинкъи бугеб жо щиб, лъазе ккола чиясда. Хатеби лъугьун хадуниги лъазе ккола. Чан чи вугев тӀарикъаталда вукӀарав, рехун тарав тӀарикъат? Щай гъоб рехун тарав? Гъотлъи лъугьиналде ургъичӀого, цинги гъотлъи лъугьун хадув лъайчӀого, гьасда ракӀалде ккохъе батичӀохъо, гьасие бокьухъе батичӀохъо, гьасул нафсалъе данде ккечӀого. Ва гьаб ала жани, гьаб жо тӀарикъаталъ дида щиб жо малъулеб? Гьаниб жани гьарулел гӀамалал щал? Гьалъ сунде ахӀулеб, сунде вачунеб? Лъазе ккелари. Гьеб жо лъазе нилъеца суббота-воскресенье хутӀизегӀан къойил кьолел дарсал руго гьадал, рогьалил какдаса гьабун мадрасалда. Я мадрасалда цӀализе рачӀунаре, я машгиталда как-ахӀи-къаматалда гьоркьоб цӀализе жо гӀенеккизе рачӀунаре. Я гъарин, Аллагь лъаялъул нухде лъугьарав чи, гьеб жо гӀиси-бикъин жо гуре. ТӀарикъат гьеб жо буго, мурид гьев чи вуго. Гьеб лъидасани балъгой жо гуре. Щибаб жоялъул тӀехь букӀуна гури, гӀелму букӀуна гури, гъуба жани истилахӀ-къагӀида букӀун гури. Ва цо бахчун, цояздаса бахчун балъго гьабулеб жойищ гьеб бугеб? Дин букӀунеб? ГьечӀо гури. Итни сордоялъ хатмуялде тӀарикъаталда вугев чи гуро гӀахьаллъизе бегьула. Рузман сордоялъ салаваталде гьениб бокьарав чи бегьула гӀахьаллъизе. ТӀарикъаталда гьечӀев чи гуро. Гьеб жо буго, аварагасе битӀулеб салаваталъул мажлис буго гьеб жо. Цо салават битӀанани, нилъеде Аллагьас 10 битӀулеб, аварагасде салават битӀулеб салаваталъул мажлис буго гьеб жо. Гьебалде щай рачӀунареб? Гьел дарсиде щай рачӀунареб? Жив вугеб нух, тӀарикъаталда вугев чинигиха, дун вугеб нух щиб жо, вац, бугеб гьаб? Гьалъ щиб дида малъулеб бугеб? Гьалъ дун киве вачунев вугев? Гьалдасан дие бугеб мурад щиб бугеб? Гьалда жанир ругел опасностал, цинги ошибка-гъалатӀ ккезе рес бугел жал щал ругел? Лъай тӀалаб гьабехале. Гьедин лъачӀеб мехалъ, гьалдо цо пуланав чияс цинги цо кӀиго рагӀи абураб мехалъ гьадин гьанихун хьварула. Гьа, мекъи букӀун бугила, дуехун унав. Яги цо кӀиго шагьи бихьараб мехалъ гьанихун унав. Диналда жани хӀетӀе чӀезе ккола щулаго. Чи вукӀине ккола кьучӀаб къагӀидаялъ. Гьаб гӀалам-дуниял дуехун свераниги, дун гьабинца кьуруларо абураб игӀтикъадалда. Гьедин гьечӀев чи гъоб нухде лъугьинеги бегьуларо. Лъугьун гъосие пайдаги букӀунаро гъоб нухалъ. Чан чи вугев тӀарикъаталда гъотлъи вукӀун тӀарикъат какулев? Живго вугев нух какулев нормальный чияс. Цинги «الله في عون العبد ما دام العبد في عون أخيه», – абула. Цо диналъул вацас бицунеб буго, гьаб хӀадис рагӀараб мехалъила, Аллагьас жиндирго лагъасе кумак гьабула, гьев лагъ вугегӀан заманалъ жиндирго диналъул вацасе кумак гьабулев. Абураб хӀадис рагӀараб мехалъила, цо кинаб букӀаниги проблема ккун, цо иш, цо жо данде-гъанде билълъунареб бугеб мехалъ, жинца ралагьулила гӀадамазда жаниб кумак гьабизе чагӀи. КӀудияв бизнесмен вуго гьав. Бечедав чи вуго, бизнесмен вуго гьав. Жинца ралагьулила кумак гьабизе чагӀи. Цин цо как минут цо 10 чияс жинца кумак гьабулила. Цо магӀишаталъул рахъалъ букӀаниги, хӀажат базе хъулухъалъул рахъалъ букӀаниги кумак гьабулила. Жинди гьаб, жинди данде билълъунареб рукӀараб иш тӀубалила Аллагьас. Цо нижерас бицунеб букӀана, жинцайиле цо нухалъ мадрасаялъе кьуна 1000 доллар. МоцӀ бачӀила, Аллагьас жиндие 10000 кьунила. Вагь! Гьале гуреб гьаб бизнес, абун кканила жинда. Цо кьолеб буго, 10 щолеб буго. Давай дица дагьабги кьела абун, цо цебе гӀадин гӀемер кодове гьечӀо букӀун, 500 доллар кьунила хадуб. Капек щвечӀила тӀаде. Хадуб бичӀчӀанила жинда гъоб. Жинца доб 1000 доллар Аллагьасе гӀоло кьураб мехалъ, жиндие 10000 кьунила Аллагьас. Жинца 500 доллар тӀаде щвезе гӀоло кьураб мехалъ, капек кьечӀила. Ният бацӀцӀалъизе ккола. Нилъеца гьабулеб жоялъул ният бацӀцӀадаб букӀине ккола. Аллагьас ният бацӀцӀадасан гьарегиха.